Wow, lihat teman-teman, di sini banyak sekali benda-benda yang berlumpur. Coba kita lihat teman-teman. Wadidaw, tebal sekali lumpurnya. Wow, di sini sudah ada keranjangnya teman-teman. Ayo kita kumpulkan ke dalam keranjang. Nanti kita bersihkan. Wow, alat konstruksi sepertinya. Wow, hewan apa ini? Mantap, keren-keren sekali sepertinya. Oke teman-teman, buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya. Mantap. Wow, besar sekali. Wih, keren. Lihat teman-teman, bentuknya bulat sekali. Wow, mantul-mantul. Wadidaw, kendaraan apa ini? Kita kumpulkan teman-teman, nanti kita bersihkan. Mantap. Wow, yang ini mainan tembakan teman-teman. Wow, keren sekali ya. Wih. Wow, yang ini kendaraan apa ini teman-teman? Ini yang terakhir. Wow, kita kumpulkan. Mainannya sudah terkumpul teman-teman. Saatnya kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman. Wih, di sini ada air bersih. Wow, jernih sekali ya. Ayo kita bersihkan mainan berlumpur. Wow, kendaraan apa ini? Kita bersihkan. Ada tank baja militer teman-teman. Mantap. Kita bersihkan lagi ya. Ada mobil derek. Keren. Wow. Ada bus telolet teman-teman. Sudah bersih. Wow, tembakannya panjang sekali teman-teman. Widih, ada tembakan AK-74 teman-teman. Mantap. Wow, alat musik sepertinya. Wadidaw, ada alat musik gitar. Mantap. Wow. Wow, ada kapal layar teman-teman. Mantul. Kita bersihkan lagi ya. Kendaraan apa ini? Ada motor ATV. Keren sekali. Wow, bentuknya bulat sekali teman-teman. Ada setir mainan. Let's go. Keren. Wow. Ada mobil bus sekolah. Mantap. Wih, kendaraan apa ini? Ada forklift teman-teman. Sudah bersih. Wow. Ada sepeda lucu.
Wow, mantul. Wih, ada truk molen teman-teman. Wih, keren sekali ya. Wow, ada bentungan satpam. Keren. Wih, ada mobil truk pasir tambang teman-teman. Mantul. Wow, kendaraan apa ini? Ada ekskavator beko keruk. Keren sekali ya. Wih, mobil apa ini? Ada mobil balap teman-teman. Mantap. Wow, ada bus tingkat. Mantul. Widih, kendaraan bermotor. Ada motor cross teman-teman. Wow, keren sekali. Ini yang terakhir. Wow, kotor sekali ya. Ada mobil bus telolet teman-teman. Mantul. Lihat, mainannya sudah kita bersihkan. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya. Terima kasih.